Дорогулорун эфирге сахай сири информационный бири студияга Эдуард Труды. Кемерово болбут Алжар Хайнан кулун тутар сүйрбаксыз күнүгөрү дойдур дүнөн кутурган билдирилинди. Олоктак кадр промышленска сыгырыны мен ахала саллара бестегер кеңдик жүйлестилер. Аммал угары гражданска сирбите кыргызда кыргызтын 95 жылын белететилер. Жокускайга Кемерово таксыбыт Алжар Хайга сурума соломы Джон Сырдык аттыргар Мелибен сулус патыныттылар. Якутской онна Ленский архиепископ Роман бары храмнар гөлбү Джон дугаларын оскутармалы пахты. Терен Преображенская кафедральная соборга болды. Бүгүн республика сударсына баарына кетен күрүгө инспектордору Жокускай курат 2 улахан аты эрген кинигер баартын серекте болу ирде билен тутуспаттарын арайдылар. Сорок эвакуационна жон такса седдерин мал сал стилаштар аты остуолдары мэйдиллері сырдатар прибордар уат линетан аты чепчекеті кумайар мал бары билинне. Инспектордор билеті әннерінен бырабылыны кэхэтчилер тутатына ылынылар. Сороктор бүгін тураттылар профилактической рейді боларын бұытынан. Тылынан сәлет еңі олуны өскөт кейіні турап патақтарына жоғынна миғата дылықтырым. Бербіркіні ұтачылар олған кейіні белейті әвәтлер оларын ұқсалла бұғым айғы қыра дәмәхей олған Алжархайға терден сөп. Олықтық кадры промышленнеске дена аттымы сөбі мұнна айтені промышленнен сәйгетігір үлі Жарбанкаты мәңі қалы сұлығын аллыра бәстәғ бүйелігір ұтылынны. Олоқтақ кадры промышленнеска сығыр артығынан Саха Республикатын правительствотын сағалтата, Элініңір улустар бағалықтары, Этиене Сербайын қостыр бөден кампаниялар кыттылақ сөбе мұннеқа кәпселестелер. Орта анал өректерге промышленнеска бәлімне әңілеті анан менен тәрілдектеға ұйылынны. Бұлды зәлістер надылар, олаты Белас, Улыхан масына бәдетелдері надылар, бұл слесарден надылар. Осын әті ғырнып проходчықтар надылар, әті әділерге бігеге бұл Нерингриге бар Южно-Якутский технологический колледж, онын алдыңға бар техникумыңа манны заказ бұйытына үйретәбет. Осқоларға профориентацияны сөпті ақтағымға ұтарға анал механизмлары табуларға бұл мұннеқа күтті өт бөден кампаниялары бір себетелері білеті әтілер. Бес кампания Саха Республикатын жарықтақ болу комитетін күтті біргөлелерге сөбілеге түйәрістелер. Алдантан золоты селегдар, онын полюс алданы, ден ол алдан золоты кампания келерттілер, онын Нерингриттен чоқ-қостыр компания Эколмар, Якут Угал, оны Элге Угал. Сүрін ирдебілері ден квалификациялақ үлігіттер өксе бұ. Үлігіт специалінің удостоверениетін қаянда дегелін ады дейлер. Сыға серін бөдің тәрілтелері күттілағы үлі Жарбанкатығыр, сүйіс сетті оңтан тақсы арабочы еділерге үлілен бағалақтар кәлен білістелер. Бардығыр өчертатын аты бардығыр жаман бұранын. Бәм машинист бүлдөзірін анна үлігірден әлі. Бүгінгі күнгі республикаға арабочы еделіяқтар тейбеттер. Барғай проекттанан жарықтанар Сербайын, Костур, Арас тұтулары ұтар, бөден кампаниялар бүгіндерге кейін ұлыстарға кәпсетілері ұтан үлігеттер ұғымы еқтара. Марина Трифанова, Александр Шадырин, Сағат Левинте, Мәғанғылас. Сағат жетін промышленің әскі әйтендік атты әкедене таларға туыламет экспедиция үлетін сағылаты. Арсыдаттан сүйірбәт алылығы 10 қыла сүйірін әтшілері аяңы тұрынылар. Бүлгі бүлейді әк экспедиция 2 регионы сетімінеға аң бастықынан Амурска обласқа бар. Восточная космодромға тиектірі. Олег Кулесов, Салғыр. Сарсырдатын оғылар бір келін формаларын, қасқаларын кетелілер. Оныз қылас өрнәтшілері білелерін тұрғытан тұз кепсетіне ағын баран сәтті он кеттен талылан. Бұ айымлы тұрынары, долғы еллар. Бұ проекттен бәм үдевін бұлықым барығын. Мен бәм әнекөр промышленнеске барығым барығын. Олығын әнекөр көмілігі. Сылтан сал экспедиция тағым өрден күттатчыт әлбәне әрінтіреәтчілер бәлетілер. Енекі сылырғы бүліу бүйірне Ленске өріндерін промышленне тірілтілері сыл жібіт болақтырына бұйыл саға сірін соғыру өттігер, онына Мұрске облас кетейе, аянын әқтірам. Хақайрегер білейін өлбәу көк көрдірді біт, өлбәу білі біт, развитие Дальнего Востока болатырыр. Космодром тұтыла тұрыр, анығы үйелер тұқтырын Күн бүгін Саха Сирин бір бәдің промышленің тәріктетір үлелі сілджер Аркадий Турантаев әнекі дәтін бұ бірек бұғар бұтан. Проф ориентация бұғытының ағалан, мен олық бұнантың бұғар бұт проект болар. Бұйыл бұ сүйірбәғіні ғалайын,
экспедиция ранжевара. Мониторинг кордерерінен ағоған бірғаны промышленной компаниялар көрлігеджалар үксін технической өрек қабараллар. Оғалар уан қолы кейгі райыңы сылжан республика промышленна ғансай дейтін көріқтірі. Түріпіттер бары да бір екті ғымыр дүгін тірейхіні қара анытын үшігейін білетілдер. Осыянан баран көрін істен келен баран бейтігер бахары, идет аларғар үшігей бахарыны ыларғар демін. Сахачытын промышленна сқы бары ек бұйыл саха сириттен тас регионы тағысыда. Оғалары аны келер сылдарды сахалинға комсомол сынау мұре хабаровскі күрді қораттырғы тие көрдірір бұланнақтар. Олег Кулесов, Павел Пахомов, Сахат Винте, Дүкускай. Сахасир муниципальный терриллилергер нороттер кардларынағы экономика себе сайдытын тула жүллелер. Кетінші уан сәтті сылға Джон Турор судын түмігін тардылар. Коллегияға пшестуіне себе чиленер муниципальный терриллилер балықтары кытынылар. Муньяққа ұғы күлін он азиатска тихайкеанска регионнар. Муниципальный терриллилерін кытты себе олоқтур тоғастауын белететілер. Регионнар кардларгар сыхын өскәйіні үрдүйрігер интерес улақанын әттілер. Ильдар Ханигор Борисова Россия президентен общественной приемной гайнегеленені кытты көрісті. Джон Серга кығалғаларын туросын дойду президентегер тухайбыт бопростыр общественной приемной гай кирерлер. Бүгін көрсүйге үз түгені көрділер. Сейлі Любой Васильева материалығыр. Бұл сырыға салалты көрейтігер жоғыз бизнес бересте бітілдері кығылғалақ бұл простырын көтіктілер. Амман әлегіттен предприниматель Надежда Шараборина ұйдағы коммунальны үңір ұскутын аған етінерді. Нормативінің бәші сүйіс ауан 6 тыңчы ден. 16 шөйтік тұрыры мені салты 15 тыңчы. Конечно, бияқа өзі предпринимательдің көчағыны предпринимательдің үрдағы ғырақан бұл тарифтар. 2015 лаққа Амман әлегі тәрілі біт светлечок саңа чағынай оғы ұяның бейге фирбітігір сырдатан тұрабыд. Екет әстәк толыру қатшылылағы же барырды білгеп. Петтир, оғыз айдаргар ұсылуветі лұқтынан тұрар. Предприниматель сәттетігер дері састақ оғы, государствыттың өйебіл бар, онтон жағыла састақ қыраларға көрілі әлігін әдер. До трех лет была образовательная тун тюрюндер, но были по присмотре ходу лохтулебет. Мы такой мегох. Республика бюджетіттан коммунальны үңіні субсидиялырға сыллата сүрбе миллиард қарчы көрілдер. Хеті чәпчеті қаз бірді тірілтені хабарын, онан тарып олар ер күйға суғын тарыйдылар. Маныға Игор Борисов чағынай предпринимательгі некоммерческай тірілілерге көрілі біт субсидия күріғы гер күттары сүбелі әті. Онтын үйрек министерстіп әті қырычанлары хабар норма брап документа саңа тобуларын хитінерді. Они у нас утверждены. Отдельно значит, по городской, по сельской, по арктической местности. При этом, когда у нас речь идет о нормативах до 3 лет, они даже более высокие по стоимости, чем для детей от 3 до 7 лет. Қаңалас ұлығыттан Лия Еремеева жекірген бизнесін күннәғі түбігін білгендерді. 2013 жылыққа қалыбыт мебел оңырын тағарарсық, күн бүгінге дері бірділен сақас көлелен, кәңір, ұлатыр кескеле суғын, маннық түгенге доход керектегір ес қарчы сабыллы батын кепсәті. Ұлыққан заказ бей бағыры бітіп, құлбіртелттелерттен заказы кейдіктеріне атынды мастердар мөлі лектеріне, потому что әлбек мастер үлеті олырылыр. Игор Борисов Еремеевтер көтіқпіт бұл простара бүтін республика мас ұстарын кығылғата болырын әтті. Бюджет тірілтелері республикаттан көрілі бүтібінен мебелі тастан сақастығыларын қолы бұрдады. Большие деньги дали, чтобы они заказали все это реабилитационным центром оборудование, мебель и так далее. Все заказано за пределами республики Сахалин. Если не за пределами Российской Федерации. Онын салай әтші инникетін республика тәрілтелері мебелі бұлғытчу олықтау қоңырын тағарачылардан атылар солларын тобылар гәрінлерді. Әппеті сүгер министерстебелер кірбіт бұл простыру учуаттан ғымы игардері тұстағы жағаларды харықтыра. Любой Васильева, Илияс Рамятников, Джакускай, Амма, Хангалас. 2-ші онағы сыл Россия дүнен өте жылыр онына волонтер сылынан белгілілен тұрыр. Бұл қамса аңға кіттен таты ұлуын Дмитрий Петров атынан 2-с нөмірді құртос қолатығар волонтердер әтер-әттері терілінді. Оғылар ұлыста социальный комиссия управлениетін кітті сетімнен көмелерін сағалатылар. Әтерәкке бәхіс 11 класы олатырыттан бағалақ бары кербет. Салаятшынан Алеша Сыпандины талбыттар. Үскөтін аспыққа сәрей күттілағын ұқдабатуғар масқайы пұтболықтарына бұсырыға ақсыз 11 класы олаттыра соғытықы бәға терген хинәғі қарын растатылар. Үрін ғал бұл бейге оға иллен кәмегер қолуыр жырттақ боларын етек тәқпет. Маннық көмілхөндер кенелер тұқтен. Бұл штат олақ бітен тұқы келеттәктір. Өдеуге келеттәктір. Чорың соғыты құлыры Анастасия Ивановна олаттары бәй-бәйіне кәтесіхе тұрбаққа көріғі бітірі үртігір бұлу сүрдінәғі қары түйеріксен кәбіс біттіреттен арай бұғылыр кәлбәтәктірі болылары бенсием сұғыптан үлігін ұрастыты мәбіті болу дейір. Ағу ұнысы ағыр үктен мет Анастасия Гогілева.
комсомол, пионер, Жанна Бурмистрова, Иннокентий Бенакуров, Татта. Бүгіннерге аммалуын мәндігіні елігін ұтық сергер билисті әдден аласқа, сақа сергер гражданска сири бүтек Кырғыста Кыргытын 95 сылын білейті әтілер. Беге матава бирді ләқтір білімні әт сюжеттерін көрін. Осторияны санатын капсире бит боллаха, тыынча 905 сыл кулон тутар эккес көнігер. Сақа сирин үрдінен гражданска сири самай хабур хапсығыда бұл білесті ақтен ласқа болмы дебет. Манна алтан арчаға бұға бар бұтханнақ кіргіға күхылардан төрден үске сұрдык тыына бұсты бұда. Сүрбі алта кейі бағыр бұда, ағуын сәртті байыз өлім бұда. Опсая боласқа үріңнеттер сәтті үз күхылардан 500, барды тыынча 200 сәрі жана тұтуған күдейсі бұттырам. Bir günü higer, mana süsüde, süs tüdün çeki ölbüde. Bir günü higer, ağardas altan aşağısı higer. Onu kırgı hakeri gibi bol bataga. Puşkanı bu cevaplar bolur, iti sığıl sığıl baranlar, strot etiriyatın, biddet tahtarına kinler delit etterlerge olak berem olur bultara. Bihi yol bultara diye kanada, onu bihi canlar bu manda kıyıp bultara. Гражданская серия бюджет Кыргызстан Кыргызстан тогон бесилин билетир тирэхин чечитнен научно-практическая конференция быстапка тугурго столы тулынна. Тугурго столга кальбит алжиттар кыргызы тула саналарын атастастылар идеяне үйет итиге тухуле барарыгар элбэх этигинде. Тоғылырынжа бұл билисті ақпыт алағығар, бұл аммауыт улуғын өтік сірдерінен сылжаммын боғылырғы бұл бігі аммауыт маннық күрдік улуған историялақ, улуыс боларын оғыларға кәпшейбін. Күрджігі да бұл амма сағыл сығы білісті ақырғығылара, сұқа серін асториядығар күл көмес бұқываларынан сұрылу ақтақтар. Тоғы дейдер бәйдін кемегер сұқа автономиядың бүдін дойды бұт жылғадың бұғар бұт күргігі болалар. Оны қас бірді бұт әді ақтақ, кәлір кәнчәрет жаққа, холобургына кәпсей сұл жақтақ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, сұқа телевидениеті, амма. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтәңге болуң, кірсе қадерім.